Bon no snia. Mu rom khosane da. Baba. Mu kam na. Hey Prabhu. Broni no. Oi mten. Hate na. Ha? Nu mukti ni. Oi. mten ni no. Selo asani tar loga. আর একটা মেয়ে আসলে একটা ছেলে আসলো মেয়েটা এদিকে গেছে গা ছেলেটা এদিকে বাইকে গেছে গা হ্যাঁ তো বেহোশ হয়ে পড়ে রয়েছে এর নিতে পারে না ওই বাড়ির ছেলেটা আরে আমরা এখান থেকে অনেকক্ষণ আগে দেখি অন্তত 2-4 ঘন্টা ধরে এখানে পড়ে রয়েছে তারা 3-4 জন Mukti parani ba. Nu mukti ni. Sara. mten paral hinu sara de. Ha? Oi. Broni. mten ni. Ha? Da sara ko. Gon na sora. Now lenken te phai himro parala. Son of ni. Bom. Indi son les ko bukti ki. Obama. mten Obama. Obama song ti le phai. Obama de hiya. Brot jitoma da. Ha? Jitoma de hiya. Ma? Nu khada na ro o mang pili no amte hai mang pili ro nu ka bele na wa na ma phayu chini ti prasa to bani thinang shikla ro bol lama wa himu tong norok o mang pili no nu ka kai norok sai mana nu norok nu khana video ni screen no khoroksa shikla burui bo kefek mani ba chok da nang kha ba susi da yo ka hape no bo kefek mani chawui khasiya hus kri engei lama wa sachung no himui tongkha ba lama wo kalai tongkha muti hanya kok sesa bungrukha o burino nungnai o burini je mangpili tisenai rok norok khanai mangkana background no ukulgo wantri box ni borok khoroksa kok sai tongmani bini logi te khoroksa buri te khoroksa chela tongo hunoi amoro khai jane jalama tugi khari thangba kya kintu o burike amsukai phekjak amsukai last ungjak je bo himi mali orono kalai ba arono torogoi thangka ngake bote bo saka je a borok rok borok khorok tam khorok buri borok 3-4 gonta moton orona kalai tongbai hune saka amsungno sana usungu chini shikla dophani borok rongno norok amte hai husara ta ngdi norok nugu mangkana o burinyo hus gere kok saimaya jaga thikara boroni thika saimaya jodi bono sachung nugui kebo khorsa borok romprenani tomprenani hini wansugui bono romprekai tamo ngnai norok kisa mute hai mangpili rongno nugui sirungba di amte ajadi wansukmo huniba amsike sayin sajina ajadi ta wansukdi nijini kahamni tui wansukdi amte haibai kharui hasalkai tongdi amsuk sawuli ang ani video no mapari sinai nok jaja khai ba like share tei channel lo subscribe khai di।